Estamos aquí viendo las leñas para hacer Conejo, el respectivo conejo. conejos que fuimos a cazar, los cuis que encontramos. Hasta la leña, esos árboles botamos. Faltan unas grillas nomás para completar el viaje. De todo está bien. Ay, ay, ay. Quita de ahí. Salta, salta ahí. Ya va a cortar la leña, vean cómo corta la leña. Salta, ve, idiota. No, chuchi, salta vos, pues. Tiene que ser el verga. No, ya sé, y si botamos el También. Dale, dale, yo fírmalo. No, pues, Para mí que se va a resbalar esa cosa, loco. Sí, se rompe. Dale al medio, loco. Se llama utilizar la cabeza. Ya ese tienes que partirle en dos, No, vueltas. Richard, parte. Ese No, ya, eso no se ese rompe, ya ¿no? para aguas, pues Richard, dale. Ah, de ley, discúlpame, Rey. Pero yo Inútil. descubrí cómo se rompe más fácil las cosas. Yo descubrí. Lanza este. Esta piedra. Ahí está alzando. Aguanta, aguanta. Haciendo el traje, loco. Esa es la de preso, güey, esa, digo. De la Penny, de esa chita. Si no, se ensucia, loco. Te va. Coge mi saco, Pillín. No, no. Saco viejo, déjalo. Pues sí, eso vamos a ocupar para la fogata. Bien, Richard. Estoy mal con la muñeca, loco. Bien, Richard. Bien que viniste, loco. Bien que me colaron. Bien que nos veniste siguiendo. Estamos aquí en el medio de la nada. Toma. No hay ni señal en este. Está fácil. A ver, un buen derechazo ya tus piernas no es que ya están donde. Ahí siguen cortando leña para la fogata de hora de Estoy noche. mal con la muñeca, loco. Esta es la fogata de ayer. Ay, hijo de ay, chucha, puta, no voy a poder pedalear mañana, loco. Te lo pones en la pierna, pues. No, se hizo verga, hijo de la puta. Es inútil, o sea, verga. Ahí nomás ya no se rompe, está ya esta línea. ¿Tú para qué me esquerrojo, pues, tonta? Está bien, de ella se cortó más. No trajeron Voltaren. Ya voy a cortar la grabación, nadie va a decir nada. Sí, sí, saludos, Silvia, y Caumal. Para la próxima venimos con ustedes, Sí, pilas. ya averiguamos a cuánto cuesta y está barato. Hasta hay Sí, cuartos $3 también. nomás. $3, pilas. Ya, Y con cada choc, semana. y con choc. Al alcance de los bolsillos de todos. Gustavo, te estamos invitando. Ya. No, habla. ¿Qué vamos a decir? Ya, vamos a cocinar el conejo que ya da hambre ya. Ya, ahí estoy yo. Si salgo. Ahí va.